Walang suyop. Pangbili ng milk powder. Woo! Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Paano yung kachip? English, ano? English to, English. Mamaya na English, mamaya na English. Hindi, mamaya na English. Jingle bell. Jingle bell. Tingnan niyo sa bridge kung ganda ba? Ano ba? Maya, sayang yung ang lakas mo. Sayang. Tag ko no, tag. Ulibog pa rin. Ha? Ano sa bread? Kapitan. Kapita. Kachip Injir, dapat may kanta kayong pang English. Hindi yung we wish you Merry Christmas kagad daw. Silent type. Jingle bell, jingle bell. Tapos silent night. Silent nights. Sige, sige. Nandito na lang, Breds! Wala pa.